É nesta atividade de Stichting Abraça ali na Sul que nos encontra também a artista Sofia Semedo, que te pinta aqueles quadros que nos olha ali diante de nós. Sofia, bem-vindo no programa Letra das Ilhas. Obrigada, boa noite. Sofia, conta um bocadinho sobre de volta onde que você vem e desde quando você pinta. A mim, nasci na Portugal já há muito tempo, já. Está na Holanda já tem uns 20 anos e já tem uns 10 anos que começa na pinta. Yeah. E só 10 anos da pinta, só agora que nos soube de boa, porquê? Porque gosto que empenha mais na mostra, meu talento. Yeah, por isso. Yeah. Porquê vou mostrar antes? Yeah, antes ainda como meu autodidata, então nunca estava muito segura de mim mesmo, de minhas pinturas, mas gosto que eu começa mais a sentir mais segura que ainda mostra minhas capacidades. E agora, depois que você começa a fazer exposição, qual é que é a reação que você tem recebido até agora? Oh, muito boa reação, até de repente, para morrer que só gosto que ainda mostra mais, para morrer tio, alguém está falando, tem tio talento, mas nem que estuda, mas mantém uns traços muito bons e eles gostam tio e cada vez mais elogios na tua vidinhas pinturas. Exatamente, e de, que as pinturas são hoje tio, mulheres cabo-verdianas, explica. Sim, a minha pinta mais é mulheres cabo-verdianas do interior de Santiago. Para morrer se inspiram mais, para morrer mulheres fortes, batalhadoras e me também uma mulher assim, por isso não tem identifica tio cos e me nasce na cultura cabo-verdiana na Portugal, não cria na cultura cabo-verdiana, na cultura cima que que não tinha na não tem na Cabo Verde, por isso que gosta de pinta e mostra mesmo para outras pessoas também que as mulheres ali. Yeah. E maneira que você começa a pinta? Yeah, minha começo a pinta foi assim, sempre tinha talento desde pequenote, mas uns 10 anos atrás, não fosse um quadro assim, simples na casa, tinha alguém cumprimentando, falando que ela está muito bom, então começando a fazer, a fazer, mais pessoas gostam também, continua, é isso. E já agora, desde que você começa a pinta, que produz quadros, já vou vendo algum quadro? Sim, há uns tempos atrás, a tenta trabalhava como portrait artista, então fazia retrato de pessoas, dava-me fotos, então desenhava essas fotos num quadro com pintura, com tinta a óleo e vendia, yeah, então vendia, yeah. E agora cabo-verdianos também começam a descobrir mais, talvez você também espera mais encomendas. Claro, claro que ela também é um dos meus objetivos de viver futuramente de meu trabalho, de meus quadros. Yeah. Porque neste momento, qual é a técnica que você usa para os quadros ou material que você usa para fazer os quadros? Yeah. Gosto atualmente tudo quadros, muita pinta com tinta acrílico e ainda pinta mais realismo, que tá fica assim, mais parecido com a realidade, um pouco abstrato, mais realismo. Mas que as figuras que nos estão atrás de nós, por exemplo, tive alguma mulher parado por diante para fazer pose? Não, nunca foi assim que teve um modelo em adiante. Foi mesmo de minha imaginação e também tem alguns que então hoje assim, fotos, que te inspira na fotos, então tá fazendo assim, parecido com fotos. Yeah. E os quadros tive também na televisão cabo-verdiana. Sim, é verdade. Yeah. De maneira que consigo aquele artigo ou aquela publicação na televisão cabo-verdiana? A rede social hoje em dia, se você está lá, tem seu poder. Então, está na Facebook e também tem sua amizade com pessoas que trabalham na televisão, então publica, mas tem que fazer uma exposição e um jornalista olha e manda mensagem e perguntando, sem querer, fala sobre o que ainda também fazem a exposição para aparecer na televisão. Yeah. E agora te aparece mais uma vez num outro televisão, uma televisão mais pequenina, de uma outra forma também na rede social, na YouTube, Letra das Ilhas. O que é que você acha deste facto que a partir do momento que começa a te expõe, que você recebe assim um tio atenção? Ai, acho mesmo muito bom e hoje é mesmo mas nesse mundo, mas nós nunca te fazemos coisa só se nunca crê, para modo se não avança e não faz e não mostra nosso talento, portas estão começando a abrir. Oportunidadis, chances ta começa na parse, pessoas ta começa na convidar pa fazer coisas, por isso acho muito bom e ta aconselha mesmo tudo alguém mostra, mostra pa modi, mesmo que pensa mas boca tem oportunidade, ta fica ta parse oportunidade. Yeah. Aproveita já agora este canal de Letra das Ilhas através de YouTube para convidar pessoas para ver hoje a boa exposição. Yeah. Sim, minha exposição está ali na Roterdão Sul, na Pretorialaan, número 141, ali junto com a Feira de Reinava. E então está ali com a exposição de dia 15, nós é bem-vindo. Não está aberto principalmente sexta-feira, quarta-feira e sábado. Por isso, nós é bem-vindo. Sofia Semedo, até 15 de novembro na Pretorialaan, número 141, na sul de Roterdão. Todos são bem-vindos.